Mi ta masha kontentu di tende ku nos tambe ta go with the flow, anto kuminsá ku nos edukashon na ingles. Mi pregunta ta un concern eigenlijk, kual ta nos sa ku nos muchanan ta risibiendo tur les, vooral loke ta matemátika aktualmente na skolnan básiko na òf hulandes òf papiamentu. Kon e overbrugging ta bai ta pa kuminsá ku matemátika de por sí i e eksakte vakkennan na ingles? Paso papia ingles ta diferente for di studia matemátika i eksakte vakken na ingles. Un pregunta totalmente. Danki. Si. Señor Jansen ta kontestá? Danki pa e pregunta i danki pa e reakshon na e mayor ei. M'a gusta ku hopi palabra señora mes ya usa den ingles, ke men di e yu. Pa mi kontestá e ta masha fásil. Ta p'esei e loke ku m'a trese dilanti di content and language integrated learning ta e sistema di un proseso kon e materianan ta wòrdu duná. Ta p'esei e e dosente no ta solamente dosente di e materia, den e kaso aki e preokupashon ta di matemátika, pero e ta dosente tambe ta bira di idioma. Pasobra ta den e struktura di e CLIL ta bay hinka e konsepto nobonan den, òf si, e ta nobo, so ta kos nobo e ta bay siña, pero den idioma nobo tambe. I ami lo bisa no balotá nos muchanan, paso hopi bia nos hende grandi por ta ora nan bisa bo un rectangle etcetera wana mi bo tin ku bay pensa pero e muchanan ta nan idioma kaba. Men di hopi hopi konsepto ya nan ta dominá i ta den e struktura e proseso di duna lès lo hasié pa nan dominá, manera mi a bisa, via di e CLIL i via di e sistema di ICT, ku nan ta bai dominá i ankra e konseptonan serka nan mes. Ta p'esei mi usa e palabranan determiná, desidido i disipliná. E no ta bai ta un un skol, laga nos yam'é den e manera konosí den boka e pueblo, e havo vwo, no ta bai ta pa esun ku ta kere ku e ta basilá pasador. Ta un kos serio nos ta bezig kuné, ta un preparashon pa futuro, pa bo drenta universidat. Anto dje otro manda mi ta kontestá esaki, señora, ta meskos ku ora e sali fei skol di fundeshi, si el a haña rekenen na hulandes mes, ora e yega na havo ku nan bis'é stelling van Pythagoras, e sa, huh? E awoki en ta tende e stelling van Pythagoras. E ta bay tende na ingles. Anto e ri tur loke ku e sa ta e kos ei na ingles. Anto ta bay hasi uso di e parti di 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 digital, di laptop etcetera ku pa mi duna un ehèmpel, nan bisa ok kiko ta un korps? Sa ey ok it's a it's a body it's nan mes bay busk'é den e sistema ei manera Pim ta ilustrá pa di la mi hasié un tiki mas por ta práktiko pa mayornan komprondé. Ku nan mes ta bai ta buskando. Si, ta meskos ku na hulandes, nan ta duna be, ta bo mes tin ku bai, pasobra tur kos a bira tur kaminda, den e palabra bunito hulandes, zelfstudie. Ke mende e no ta bai ta ningun barera pa e alumnonan start i kaba ku nan proseso na ingles. Manera Pem a bisa, nan ta mas konfrontá ku e idioma ingles den nos region akinan ku nat ku e hulandes mes. Su manera mi ta bisa semper, kasimente un tin ni nieuws in het Nederlands mas. Tur loke nan ta tende ta ingles. Ke mende ta bai bira hopi mas fásil pa nan. Juist. Anto, esei ta mi eksperensia tambe. Mi a wòrdu eduká den skol na papiamentu. Despues mi a bai skol hulandes. Na Hulanda mi a bai skol na ingles. Anto, gewoon bo ta, bo ta adjust, bo ta ahustá. Awor ku mi ta papia un papiamentu ku un tiki ingles, ku un tiki hulandes, ta bèrdat. Pero unda ku bo haña bo, bo ta ahustá. Si bo tin un base sólido, bo ta ahustá den kua situashon ku ta. Esei ta mi eksperensia.